Kalau kami nakaning masada ni roha doang marspoluluan laho mangulaun ulaw ta siya darion. Di so pasato na ima ulos nahapal nagajang si Toro Rabo. So ngayon si tutua matutodohonon. Balitang mapagabi tumadakos taduan. Ari mo masuhog gabi molhamu masipaululuan. Lomaksi lijuang lomaksi babawan. Man na tudi pa yung mga laka di si mamu dapotan pangumuan. Atong sasaan solo masato butian. Sama itaon liling mangulu huhut jalagabian. Musik! Ulang jomeret tidak. Dia mo pinopari among buru nami marlas ni rohay tatu sudah reyon nunga neng selesai ulau tak sila ni dison pasaton nami ulos tua muna ulos nahapal ulos nagajang ulos Toro Rabo so ngonedo nitututo mo tu sudah honon ador haduk kemena tubun lobu ador hatiti tu gudu ni horbo pepeng mahamu satu na sa matua satu na marnini maranono lomak masih lijuang lomasin babuan may natudi pa mga laka di si mahamu dapat tapos sa motan sa ni suluma sa tubutian dito pintigaras sa mamliling mangoluhut gabian hut horas musik. Tatarusam memang bro. Oh. Tuang kota di Pura Jala Kuboti. Oh, PPH Sekota Batam. PPH Sekota Batam. Tuang kota di Pura Jala Kuboti. Sektor Batam Kota, sektor Sungai Bedung, sektor Bengkong, sektor RSS. Mulai ate manang dihita. Ober kami nakaning marlas ni roha hita sude marsada ni roha nakamuna. Sialani dison pasato na mulus tu hamuna kinorhon las ni roha nami ulus na hapal ulus na gajang si Toro Rabo las marohamuna majalo las manang badamu so ngonero si tutua matutudhonon balitang mapagabi tumadakas taduan ari mo masuk gabi molohamu masipoluluan lomak masilijuang lomak so ni babuan may tu di pe mga laka di si mamu dapotan pangumuan saan sulu masa tubutian di topin tigaras sa mamuliling mangulu huhut gabian huhut horas musik. Gabi jala horas. Jadi boleh ate batu tu di tuhatta terlumuwi di potari na labokor inang sipul tu laut ta di bagasas sadario di hamuna sarhuna dokat tuguni ang boronami raja ihutapea di sorro hami sian hula-hulamu margaritonang ima mabuan ulos si Toro Rabo mangulas si pada mumon amang baru nak baru ale yang gono mangulas si tordingung amat tanah martua di bataro alani perjolo saron nai matong hatan tua nama dok asa balitak main na bagabe tu dal masih rawan ari mu magabe hamun sa luhut na raja ng boronami margaw tapea luhut doang mars paloloan asa saat main na so laman tuwatian tu tahun ni 300 to mani rodang ni bulan upa saat tay matutu ulos si Toro Rabon saat main taleleng mangulu saat matubang gabian totong madirapoti Tuhan musik. Jadi masuk marah tuhami Ema nang dihita saluhut na dihamu amang boruh
tung masailas rohanami las nang todinami dinamasi paululuak kita dinamangula ulaunon di bagasan sadarion dame nasihat tuhat taidot na totong madongani hita suang songonima nang hamu nunga saut songo pangiduat tay mardalan di bagasat dame dohot tolong nasihat tuhat tay atong alamar dame sonang dohita di bagasan ulauton dohonon masongon hata nina tua-tua emeni si tabbatua maparlinggoman ni si boro amat tadi batado na martua horas mamang borukku di barorot mulai ate mamang boru di saluhut na hinauli hinadenggan ni rohamuna di napaturehon ulaunon nungatung denggan di bagasan nama si pauloluan tangiang nami pitanami tu amat tanah martua debata anggia mahamu di pasu-pasu jala ditabai nang akka hahi pasot tujulan narion jala ditabai nang akka pasamotan donon nami mamang boru raja bolon donon nami madakkan ni hau gala-gala ma pajakitan ni si Sakeus manang na tu dia pe amang borukku mang do na borukku mangalaka totong madiramoti tu hatta Yesus nunga saat tu dulu ta saat ni solo saat matu panggabian ditugut tu tiga ras nunga sa ulot tadi bagasan sadariot di bagasat dame do tolong nasihat tuhat tay sesaat may tau tu panggabian totong may diramoti Tuhan bupasahat kami mauluson Tuhamu amang boru nami on uluson mangulosi daging muna do yanggo na mangulosi tot di muna amata na martua debatado songoni masa ni hata nami gabi telah horas ma saya di pasu-pasu tuhat tamahita tujoloan nyario butima musik agak leleng tek kamu ibuat makursyon namang